Hi friends guys, ketemu lagi di Kirena and watching Fun and Free. So di video kali ini, kalau kalian mau ngelanjutin videonya, please klik like, subscribe, komen. Kalian tuh harus jujur ya guys. Kalau bohong kan dosa. Aku hitung ya sampai 3. 1, 2, 3. Terima kasih ya kalau yang udah subscribe dan like. Nanti aku bakal kasih hadiah. Pop surprise. Kalau subscribe pun aku udah 100. Ini 10 soalnya nggak bisa. Kita lanjut videonya guys, for watching. Yang pertama aku punya squishy license, yaitu Blue Milk Bottle. Ininya nanti ya next, nggak tahu sih. Itu nggak tahu next, nggak tahu part, nggak tahu part, nggak tahu part, nggak tahu part, nggak tahu enggak. Ini tuh muka aku ya guys, aku mulai terapi. Ini kucing aku guys, lucu kan? Tapi sayangnya dia galak, tapi nggak apa-apa lah. Ini tuh nggak slow tapi enak tuh. Ini yang license ya, kita videoin yang license. Gitu loh. Next yang pasangannya. Ini dia pasangannya. Nah tuh aku udah plastikin dia. Kucing aku nih, kucing aku. Ini enak banget. Next, my baby mini bear nggak tahu. Mini bear mini nggak tahu lah, pokoknya itu aja. Ini juga yang license guys. Tuh. Oh ya guys, tolong follow channelnya. Jeng Keira Charma. Dan Gina Lilintar. Itu tuh fans aku ya guys, dan ada Instagramnya di bawah di screen box. Pokoknya tuh aku nggak bisa ngomong. Next, jumbo strawberry. Ini aku bisa ngebuat bayi hidup. Maksudnya ngebeleduk gitu. Ngebuat balon ya. Ini nyala pasti gini enggak guys. Ini enggak tuh. Itu sebenarnya nyala tuh. Nyalakan guys. Nah. Ya. Tuh kan. Dia tuh nyalakan. Dia enak banget. Dah. 1, 2, 3. Cards. Lagi. 1, 2, 3. Ini enggak boleh hidup guys. Guys, follow IG-nya aku. Ini kameranya tuh nggak jelas. Oh my god, ini tuh enak banget ya guys. Ini jumbo squishy atau squishy jumbo, pokoknya itu aja ya. Dari tadi aku gitu dong. I love those. Oh my god. Ini I love those potong. Lain ya ini. Itu aku beli di Jakarta. Rumah aku tuh sebenarnya di Cianjur Selatan.
Galai guys, aku tuh di Cianjur. Ya nahnya. Tapi aku tuh sering ke Jakarta untuk syuting. Aku juga lupa syutingnya namanya apa. Pokoknya mah ada di MNC. Nggak tahu sih. Aku nggak pernah bilang ke om. Saya kemalu-malu. Tapi aku jarang syuting soalnya. Lihat aja ya. Bola Hoito itu tuh channelnya coach, itu tuh apa nama yang TV-nya, nama TV-nya yang lagi ngebuat film. Nanti kayaknya ya ini mah kayaknya itu tuh nanti habis video ini aku bakal ngebuat homesel. Aku tuh lagi nge-spam guys sebenarnya, tapi kayak mas nge-spam ya guys. Next aku punya apa ini, food sample. Ini tuh baru ya, baru dari kado. Food sample dari Jepang guys. Lihat deh, food sample nggak slow. Lihat bagian belakangnya. Next yang license juga, ini ada hamster ban. Ini hamster ban. Jadi kalau kalian mau pesan tinggal di Funky Story It. Oke. Aku juga nanti setelah video ini aku bakal sel, terus aku kunjungin Squishy, terus cerita Squishy. Wah, banyak yang aku harus videoin. Pokoknya banyak yang harus aku videoin. Slow dan soft. Next ya license lagi, ini dia. Apa ini tuh namanya tuh Berlik Squeezes. Nggak tahu ini Berlik Squeezes. Itu habis digunting soalnya aku mau harum squishy lagi. Next yang tinggal yang kamu. Oh ini ketinggalan license Kak. Tapi aku dipisahin di dus kamu. Soalnya kalau di dus license kayak kebanyakan gitu kan. Enak banget. Next common jeng perbelahan words. Mini wortel ini nggak tahu apa. Kalau kalian mau beli tinggal di all shop. Kalau kalian mau beli cari aja di Bintaro deket Pondok Indah, pokoknya itu ya. Di deket Pondok Indah, Rumah Sakit Pondok Indah, di Gramedia. Ya, di Gramedia. Dan ini pasangannya. Ini juga pesan di Gramedia ya guys. Oh my god. Next hamburger. Mini hamburger atau enggak hamburger mini. Ini belinya di Jakarta juga. Di sini bakal ada homesel. Tapi nggak tahu soalnya ini HP-nya lobet banget. Mau iketin aja jam 9 gitu. Kelihatan gak guys? Next.
roti kadet kotak. Dan ini tuh sebenarnya tuh aku tuh nyesel belinya banget. Nah di sini lightingnya bagus banget. Mana ya? Nah di sini. Sorry and more ya. Di sini lightingnya banget. Coba mau di mana coba? Nah di sini saja. Lanjut. Nanti next video. Nanti next video aku bakal apa ya? Bakal nge-eksperimen tapi enggak tuh. Next. Jeng. Wow. Hello Kitty ban copot. Hello Kitty ban. Oh itu kucing aku. Next. Karunya. Next. Love I don't know. Ini aku buat sendiri. Emak. Next. Sepertinya kosong. Oh ya, ini satu lagi. Oke guys, itu tadi video squishy collection ya. Kalau kalian mau subscribe, silahkan subscribe ya. Karena jujur itu lebih baik daripada bohong. Dadah, bye. Nonton terus ya video bola Hoito Raffi, bye.